Zan nitak U Sang in hong hopih in ah, kei lam pan hong dotna om ding, nang lam pan dotna na kik ding ci ding. Nang khong kei a bang khong dot sam dih dih ni a. Bang khong dot sam dih dih ni a le. Khong dot nop maw. Ken thupi hong sa lua e. Tua tawh pan ding maw. Hih ei mi khangno maw, hih dan a minam dangte khong tawh na sem khawm, vaihawm khawm maw. Tua dan a nong kalsuan uh pen ken bangci dia thupi sa lua e. Tua pen bang teng sem khin a, bang teng sem lai na hiam ci khong ahi zong maw. Ka nasep maw. Ka nasep maw nong dot. Ka nasep teng gen ding maw. Nungak zong ho za. Ok. Ka nasep bel a, ka nasep lian ahih leh mi hong theih ding in ah, kei bel 2017 a engineer pan khawl in ah maw. Engineer sangkahna pan khawl in ah. Kawlpi pan a 19, 18 kah kik kum khat. 19 pan bel khawl suak vingving. Tua pan a business lam khawng teng pan kah maw. Tua pan a na thau na se. 2020 a bel a lui ah The Cave House ci hong in ah maw. Tangvan khawng koih in ah Back to 1990 ci in ah. Tua 2020 ah maw hih khamtung ah tangvan khawng koih in ah tua khat. Tua pan a, tua ma deuh bel travel vlog hi na, Zogam a mailam ah kho, tua lai ma kho hun sa nai lo e. Ai cia tua teng bang hi leh i bangci ding hi a. Zogam pen tourism tawh nungtasak nuam e. Ai ciang a, gamdang mite hong pai ding uh, en ding uh ci ut kai ciang a, lila ding uh ci ut kai ciang a, ya lawmte khawng mah tawh ko video zai a vak kawikawi. I mual le gawmte khawng mi pai cin in video record in ah. Tua teng fala kem maw. Tuate 2019 pan a ka sep to hi in ah. 20 kho hun set ciang a khawl maw. 21 kho hun ciang, kho hun set ciang khawl in ah. Ka lungkim mahmah Thantalan khawng ka pai uh pen lungkim e. Bang dan a? Thantalan khawng ah zong hih Sungdim Balte khua khawng maw, Lipi a cihna khawng ah zong, tua khawng ah zong, Luta sa tawng cihna maw, Misane mual cih khawng ah. Tua lamte pawl mi tun mengmeng lohna mun cih khawng maw. Va pai in ah va record. Tuate pen i gamdangte khawng pai uh ciang maw, tuate maw en nuam ai ciang maw. A tua teng mah Zogam ah hong pai ning ci. Tua ciang a, gentehna tua teng mah lungkim uh pen suangsuangte khawng le valvum khawng bang hi leh. I pu i pate i lugu a kivuite khawng maw. A lugu a kikoihte khawng bang hi leh gamdang mite hong en nuam uh maw. Ho khen uh in ah. Hong a yang kho hong sin lian tai ciang a, hong lem nawn lo ci dan hi in ah. Tua dan khat. Tua khit ciang a, tua ding The Cave House hong, tua khit ciang a, Kapi Ba ci Kawlpi hong suk. Tua ciang a, bang a, Village Girl ci khawng. Ciang a Love Signal sang khawng hong man maw. Youth and Discussion bel na khang na set tit a kipan in ah, khangno le thu kikupna sok ve. En tuate khawng hi to in ah. Tua lo bel, ka sep bel tampi om in ah tua teng ah, tua laitak ka sep lian bang hi leh bel. Ka ken zong ka gen thei zel in ah. Tua laitak ka sep lian bel consultant dan sem pian maw. A cianpi dan sok ve. Gentehna company te khawng, Kawlte khawng hi zong in ah company a tuamtuam hi dan, nasep vai tawh kisai. Hotel khawng hi leng hotel pai zia ding. Company le hih company pen bangci te pai ding, ci te pawl maw. Tintan khawng pia in ah amau a neite te kiho maw. Hi na tua dan tua dan pai ding cih bel a nai a, hoih tak a hi na maw. Plan seihsak, rule khawng seihsak ci khawng maw. Ciang ka angtan mahmah, i Zogam bang NGO te bang hi leh, NGO sunga te khawng zong tintan pia zel maw. NGO makaite khawng zong, staff training khawng zong pia thei. Ci dan khawng hi in ka nasep bel, tua dan bel hong meng pian zaw ding. Ena tun tu laitak bang hi leh, a hun a mi tawh kiho in ah maw. Gentehna bang in ah ci ni maw. U Sang in ah. Nang nasep ding thei lo ding, nang kua cih kithei lo ding. Kua cih ciang thei lo ciang a, na min hi lo in ah, na min bek kitheisa a maw. Nang Pasian in ah leitung a na nuntakna bang bawl ding, bang sem ding a hong deih taktak hiam? Na talent taktak bang hiam? Uk bek hi lo maw. Na talent taktak bang hiam cih a thei lote le bangci kalsuan ding a thei lote bang pen tuate tawh tua ciangin ah ngimna ding a cih dante pawl maw. A nei lote bang hi leh amau i sep taktak ding. Mi sawl hi lo, a ut mawkmawk hi lo in ah, a sep taktak dingte zonpih maw. Tua khit ciangin ah, Sipuai bawl nuam in ah sumzian nei uh, ai sep ding thei lo. Tua ciang ken tua dan amau dong in ah, amau talent ding bangteng bangteng hiam ci kop in. Tua pen a nai a maw. A nai a ken la, sum la. Nai a tua dan, tua dan, tua dan in ah. Tua bel kha khat pen a tawm pen nih le thum om den in ah ka hun pia zo lo kei ciang a kha pai to maw. Ka pa khat te, tun bang nungkal zong, tukal om, Monday om maw. Monday om, tun zing ciang om maw. A yang hun khat ka lak uh ciang a nai 4 nai 5 ta la maw. A tawm pen nai 5 sung bang kiho. Amau kei ka zak ngei khak, Sia David Lah te zong tua dan sem ahi a le. Sia David Lah pen tua dan sem kei in ciang amah mentor dan hi ding. Mentor le coaching kibang lo na maw. Life coaching ciang a amau i bawa taktak a ding amau bang lampi tawn ding ci pen kanpih. Sia David Lah te a pen amau life emerging center ci-in ah tua Chiang Mai a hon pen maw, a sang pen. Sang bel hong uh amau. A sang honna bel tua dan kalsuan uh. A yang bel tua sang pen kha 3 ye le khong hi bang. Kha 3 ye nung a zong kei nungkal suak ve. Kei sang a pai na maw. Tua Chiang Mai a, Thai a pai. Ina tua va en ina amau i life emerging center khong va en ina. Ama sep dan bel tua dan. A yang a personal coaching lian bel ei mi sung om ina a yang a tua Nylon Mung cite pawl maw, amau bel a sangpi maw, amau i level bel a sangpi hi na. Tua te khong om ina. Tua lo bel kitam khol lo. Coaching lam maw. Tua pen gamdang teng tawh hi zaw maw. Gamdang te tawh. Minam khong a tam a. Ong kei kiang pai maw. Kei kiang pai bel maw. Gamdang te lian om lo. A yang a coaching ong la pen Khalkha te om, Falam te om, Kawl te om, Mizo te om. Ei mi tu hu nai nai ciang ei mi khat le nih ong om toto sawh. En tua dan na sep lam zong tu na thei pan. Kawl te khong in zong, Kawl te khong zong pai maw. Ena, ei mi bel, ei mi pen tua dan te pawl kei zong tua pan a kikhel kai ciam aw. Tua coaching kei zong ka sang khawl hang a ka sep ding a thei tuan lo e. A engineer ka suak nop lo bel thei. A ka suak nop zawk theih man a engineer a khawl hi lo. Engineer ut lo ka cia khawl. Ina ka ut thei lo. Tun na 19 ciang kei zong a thei pan e. Tua pen nang koi dan a tua dan lai tawh kimih kha? Tua na khat e Singaporean te ina maw. Amau 20 and Free ci-in ah tua Yangon ang pai uh e. Tua ko ka ina. Nai 3 sung khong hi vo hi na. Tindan ci zong bel a dollar 1000 sok, 1000 kim khong sok. 1000 a pia kha. 900 val khong sok bel, 999 khong. Tua un bel 1019 e. Singapore bel tua lai dollar 120 khong tua a ciah kuan kipai thei bel. Tua tua teh leng bel. Maybe Singapore 10 ve khong kipai thei ding. Tawm lo maw tua lai. Tua nang va kah ngiat maw? Kah ina. Tua lai zong kei bang, tua ka lawmte Thai te khat pai ina maw. Amah bel tun mah, a win-win a ci khat ina maw. Tun amah bel Thai ah amah zong kei cipi tung amah bel hau, pia hau, Thai ah. Ina amah bel Asian te ina maw Thai pau siam lo maw. Tua teng va kah khawm kha ina tua pan a bel hamphatna tampi ngah tua pan a. Lungsim i a manphat zia maw. I pai nading kitel sitset a i pai ziau ding khong a thupi ina. Khawl khong i zet ciang a lampi thei lo a i zonzon sang ina a thei khat, a thei khat dong ding ina i dot man khong sum pia vet zaw ding e. Lampi theihsa i le lampi al kul na lo vit tai ziau ding e. Tua sang a sum piak ding pammaih sa ina i pai ding la thei lo. I pai ding mun bel thei, a lampi thei lo. Ina pai, pai ina a tawpna i ngimna la tung lo, i omna masa la kiciah thei nawn lo e, kigam mang thei e. Kum 50, kum 60 dong a, ama i Pasian i a piak talent taktak a thei lo zong om maw. Gentehna ina ken uk mahmah ci ni. Bawlung sui bang uk mahmah kai ve. A yang bawlung ka suihna tawh sum ka ngah kei le tua pen Pasian piak talent hi lo ci e. Pasian piak talent ci pen Pasian in hong talent piak tawh hong nungtasak ding ci e. Tua na nasep tawh nuntakna a piang kei na talent hi lo ci. Tua pen bang hiam ci leh na hobby maw, ai kei leh, bang ci ding hi a, na ambition khat hi pong lel ding hi ci. Na watana maw, gentehna kei bang lasak uk lo, la phuak zong uk kai ve, la phuak ngei maw. Lasak uk kai ciang tua pen ka hobby e. Tua hi leng lungnop, ka lungnop. Ai nga tua pan a ken sum ngah lo e. Sum ngahna nei lo kai ciang ka nuntakna ding a pia hi ka nusiat kul e. Ai nga sem lo maw le sem e. La mai bang mu leng om thei lo e. La long phuak e, la long phuak luak e sa. Ena, ai nga tua ka talent lian bang hi leh tun kei bang ka hun tawh ka nasep pen mi tawh kiho la nopsa. Nop ka sak bek lo mi na tun kei hun khat pen a sum bel ei mi sung ai leh tam la lo maw, tam la lo ci leng i Mali bang hi leh nai khat ciang RM 100 ta la maw. Tua dan a pai in ah Singapore mah dollar 30 ci dan a maw. Tua lai in ah tua ka lak pen, tua ka lak pen amau tamsa lo hong pia ngam uh e. Nai khat 100 ka lak pen amau hong pia ngam uh. Ai ciah tua pen hih pen ka talent hi ci kici thei maw. Tua hi in ah i sepna tungtawn a sum hong lut theih kei leh tua pen Pasian piak talent hi lo ding hi ci. In ah tua ciah i talent ciang a i talent taktak mu leng i complain kei om lo. Mi in hong ci phial zong a nuam a nuam kei zong a mi muhna pan a nuam lo hong ci phial zong a ei lam pan a nuam mahmah leng. Sum le pai hi masa lo maw. Sum le pai hi masa peuhmah lo. Ai hang a tua nasepna hang pen sum le pai hi lo. Ai hang a tua nasepna pan a sum hong lut. Nang kivak zo. Ai hang a na kivak zo nop man a hi a sem hi lo. Ciante pawl pen amau a ding a a zonsak. Zonpih ngiat. Zonpih ngiat maw. Kikum, kikawk ngiatngiat, kidong ngiatngiat. Question bekbek nang tua le bang uk bang sem ngei. Tua le bang nang se bang sem le cin nop sa ci. Google Form bang ah mi khuan pen 66 om e. 66 om ina tua teng phi suk. Tua pan amau nang kisit ngiatngiat. Tun nang pen tua lam a pai ding hi ci. Nang pen hi dan nam na i ciang ahi a ci hi mah ing ci. Ok, nang pen makai ding nam hi na. Nang pen tua i ciang leadership ding, leadership tentan na kah ding. Na sum neih sunsun tawh makai pilna sin ding. Tua ciang nang management ding. Tua ciang nang pen khut lam tawh na sem ding ngiat na i ciang a. Khut tawh na sem a bang ut pen na hiam. Na uk penpen khat sin in nang pen hi tawh na sem ding nam hi teh. Cia kipan e. Tua pen amau a ding a life journey taktak uh pen en etsak in a muhpih maw. Tabel nai 4 nai 5 tawh pen nai 5 bang sawt. Kimuk khat a non stop a kihou maw. Tua na manute amau zong suakta pah ve. Amau kitel pah. Amau kitel ai cia tua lam a na pai uh. Gentehna tun Aizawl khawng ai zong ciang Kawlpi khawng ai zong. Kei ka piaknate sung pan a a lawhcing tampi om. Nasem sagih giat ci bang nei zong om e. Tun bang amau le amau a ding hun a. Amau zong hampha kisa pah ding maw. Tua pen nang i suahtakna tungtawn a hamphat lawh suak ve teh. A tunga nang tua pan a nang le nang lampi mu kisa maw. Tua pen tun nang mi tungah pia kik sawn. Pia kik sawn de. Ko a tua tentan mah a kah kai ciang maw. Tua ciang kei ung tu dong a tentan mah kah kah lai. Oh, dang kah beh lai maw. Kah beh beh. Khol lo mah tentan mah kah thapai na. Tua dan a pai na. Personal coaching lungsim lam tawh kisai maw. Tua hi. Tua ciang tua laitak hi leh hi Huiva Center maw. Hi Malaysia hi leh Huiva CDC ci na Huiva Community Development Center. Lumu phuamphiu i center na suak ve. Khantohna tawh kisai. Department bang teng om a. Department bel tam ina tun bel department tam a vek a run zo nai lo maw. 10 val bang ka koih uh ina a hiang a tun ka run zo pen. English Learning Center maw, Mangpau sinna om ding, computer sinna om ding, khutcin sinna om ding. Tua ciangin ah Manglai zong pen online Zoom pan a hilh zong om ding maw. Ciang a business, sumbawl zia tintan zong pia maw. Startup business class in ah sumbawl kipan ding hi leh bang teng kisam masa penpen hiam. Sum zian maw, a bang a kisam masa penpen. Cia kipan amau i uk tawh kisai a sep theihna ding a tua in ah business class in ah tua teng bang hi leh level 1, level 2 om in ah, tun level 1 pen batch 3 kipan ta maw. Batch 1 man khin, batch 2 man khin ah, batch 3 kipan. Tua Monday a maw. Na ciang level 4, level 2 hi leh, level 2 zong batch 1 man khin ta. Ina batch 2 a kah ding hi ta. Ina tua dan a bel pai to maw, tua laitak bel online ah ko class nih nei maw. Business lam tawh kisai. Tua ciang nung deuh a ka kipat khat uh. Hiking. Mualtung kah. En bel thupi sa khol lo e, mualtung kah ci khong. Camp ci khong mare, camp a pawlam a camp khong bawl ina tua dan om ci khong pen. Kithupi sak lo, a hiang a tua pen, hi khuapi sung nuntakna pen, stress om maw, lungsim gim ai ciang a tua pen, mualtung khong kah in ci khong pen, development a ding kisam mahmah khan, tukal, Monday a, ko va kah maw. Hi Malaysia. Kua teng? Ei mite mi 15 khong pai uh. Ko teng va kah khawm ina tua teng a, tua department khat mah maw. Department tua ciangin Huiva podcast tua i kihopih pen maw. Huiva podcast ina hi tua kisai a. Ei mite sungah mi mat dawk zaw deuh le gamdang om cihte pawl le. Hi culture kibang lote khong a theite le tungsate ina a om lui. Mali bang nang tun Mali om lui ngei. Ciang Aussie va tung e. A cia tua teng e pen nang na ten nai cia nang a kibat lohna thei e. Tua cianga talent khat dinga cin laphuak a kipan mate. Tua dante pawl pen amau i ukna khat a zui a kalsuante tawh holim ding ina, ei mite khat le nih ina phattuamna na ngah ding uh cih tawh hi om. Tua cianga hi tengah Huiva Community Development Center pen seminar om zel maw. Tua ina zani bang seminar man maw, parenting, tate pattah zia, tate bangci khoi ding, bangci kep ding. Tua pen no mi bangzah pia? Ko pia lo ina, Kawlgam pana UNICEF a sem maw. UNICEF a Child Protection a officer, ei mite khat om ina, Nu Sung a ci khat maw. Amah hong pai ina, aman zong hong vei ci ni. Tua cianga hi tengah ni nih bawl. Ina tuni tak zong ya Nelson Church ah tua man aman mah hun hong zang ding. Tua ciang ina Thaicang Mana Christian Fellowship maw. Tua San Hui ah maw. Tua tengah bawl ding. Ci dan. 19 ni ciang mah hi Malaysia NGO te ngiat hong pai ding, ngiat tintan hong piak ding uh. Na hi Huiva Community Development Center pen hi leh khantohna ding lam tawh kisai a tintan piak ziauziau theihna ding ci a kipan maw. Tua ko i na khat in department bel tua laitak ka run pen department sagih khong patante. A yang bel 16 bang ka khoi hin maw. Sam zaw kisam. Run pan. Sagih run pan. Tua leh tun hi inn bup no na zat uh ci leng maw. Khan tuamtuam om ci leng bang khan teng zang khin ta? Tun bang mut dan teng a zang? English Mangpau simna om maw. Production room om maw. Production room hi leh video edit na cianga kei bang hi leh Zoom khong tua leng zong tua teng mah maw, tua teng mah ina video edit na le print na kipan na khempeuh maw, computer van teng, nasepna teng. Production tawh kisai tua room khat om ding, Manglai sinna om ding, computer sinna le khutcin sinna bel zang khawm. A hun kibang lo hi cianga. Hun kibang lo zang khawm thei maw. Zang khawm thei, tua ciang ya meeting room maw. Hi pen meeting room. Siamate bang tut, computer tawh tut cip uh ci leng tua amau bang lam sem cip uh hi? Wa saka bang hi leh, wa counter pen bang hi leh man message, ko bang hi leh online ka nasep uh tamzaw ciang man message reply. Cianga mi ho maw, mi ho ci khong. Cianga sayen maw, accountant, sayen bawl, sayen pen. Amah, ei zong hi company dan pian software. Kipawlna khat i cianga, zum khat i cianga pen, sayen pen hong tih ciah lo phamawh e. Sum vai bang vai, a tawnga pen, aman tua pen sayen hong. Tua leh tun, hi taka no mi bangzah pha a sem? Tua tak leh mi li. Son ka lo wa. Ei mi vive maw? Ei mi vive. A yang part time dan. Part time dan a zong computer sinsak pen tua hi leh, computer sinsak leh khutcin sinsak tua hi leh ko mi guk. Tuate part time a la phot maw? Part time la ci leng. Part time ci zong hi lo. Amau i sin hun a hong pai hi zia maw. Amau i tintan piak ding hun a amau hong pia hi na hi. A yang a tua zong pen part time ci sa amau zong staff member mah hong suak. Member mah hong suak. Bang ci hi a ding a i cianga maw. Tua i cianga bel mi guk khong pha ding kai lo a. Mi guk khong pha ding. Ken tua hi ve, ka angtan le ka lungdam maw. No, hi dan a, ei mi sunga kum tam lua nai lo ci leng kikhial lo de. Hi dan a, na thupi company dan khat a ding zo a, nong sep uh le, nong sep zo uh maw. Tua pen kei ai peng a angtang mahmah hi. Lungdam mahmah hi. Te thupi sa veng aw, ka cihcih maw. Tua dan tampi hong piankhiat ding i minam sung pan zong lunggulh le lamen e maw. Tua pen ka angtan pen le ka kong lungdampihna pen maw. Tuate den an nek a, na gen khabi cin vai. Tua pen bang dan a zat ding in a ne? Kapi maw. Ka lo kho nom kho om non se dia i mite ci se. Hi na. Kapi bel ya. Kei bang 2020 a uk pan e ko kapi tawh kisai maw. 2020 maw. 2020. Ena, tua pan a ka uk pan a. Kei bel sum uk kai cianga. Sum tam ngah theihna lam thei kai cianga. Tua pan a kan maw. Kawlgam a kan. Kawlgam a kapi tawh kisai zikuat bang dan, hiam a market bang dan. En, tua kai cianga gamdang a te zong en. Zong tua pan a ko kapi zikuat pen en hi na, ko hun se le a senpi mah ding hiam. Cia kipan maw, gam hoih kei le a senpi mah ding ci ka et cianga, galpi nihna lai na lenga kapi zikuat na ke lo e. Kapi pen a man ke ngei lo maw, a man khangkhang hi na. Tua khat. Cianga kapi pen a om nak le, sia cipcip bang om lo e. kiduh. Ci lo, kiduh. Ai ciang a bei veve. Bei veve maw. Ina, ne lo a kuamah om khol lo. Ina, kapi pen. Tua ciang tun, Aussie khawng zong, tua ciang US khawng nasepna ngam Korea khawng bang hi leh amau nasem taktak, zum nasem taktak, ta ni khat hai li li dawn uh e. A kha bek maw. Bangmah sawh vet lo. Ciang a, coffee hai khat bang pen dollar 15, 20 ci bang man e. A tawh man pen pen dollar pek 6 pek 7 e maw. Pek 5 hi leh zong pen Kawlngam sum a pen tu laitak bang hi leh 2500 bang e. Tua pen a tui maw. Ina tua pen gamdang ten deih lo maw le ci. Tun Malay bang kiho kai ve. Mi sagih mi giat bang deih tai a coffee bang. Indonesia khawng a kipan tua ciang, Switzerland, Korea, India, kapi deih bel tam lua. Ei Zogam a la hoih lua. Zogam a la hoih lua. Na se lua. Hi lam a ta la deih lua. A yang a cing kiam lo e. Kicing lo maw. Bang hang cing lo hiam cih leh amau a zik ko dong mu lo e. Hi dan a kan khe ding mi kisam e. Hi mai. Palai sem ding, seiset bawl ding maw. A mi tawh kizom ding maw. Tua hi leh, gentehna bang, bang zahzah ciang bang hi leh amau let khan. A tawm pen bel mun khat pan thuat pen, Zogam pan bang, Zogam pan sang a, Zogam bekbek pan zong hi lo ding ina. Khua khat pan a a tawm pen, tan 10 bang thuat zo le hoih ei ve. Tan 10, tan 20 maw. Tua hi leh, kizom dan dim zaw, dim suak na. Tua dan pen, tawi 5000, tawi 10000 thuat le maw khua khat pan. Tawi 10000 khawng thuat le lem ding ei ve, kizopna lem ding. Amau pen gamdangte pen, a tawm bek deih lo e. Amau kum khat a khom ding uh deih e. Sai khat a gentehna ken sai hong ding cio. Ken sai hong ding na ka sai honna kapi pen a tawm man khat hi lo. Hoih mahmah ina ken va la ding. A hiang a amau tawi 100 khawng bek nei ding. A hiang ken kum khat a tawi 1000 bei ding e. Tua tawi 100 pen kha khat a ken bei ding kai ciang a. Kha khat hi a lim mahmah pen. Kha khat bek a zuak ina bei tai ciang a a dangte koih kik leng lim nawn lo i cia hi sai na me sia ding e, a min sia ta ding e ciang a. Tua cia amau tua deih lo. Tua sang a hi a hoih mahmah, a hoih mahmah tawi 100 khawng a om bek pen amau koih ziau. Hoih a sak mel lo uh tawi 1000 om pen la zo. Bang ci leh a quality theng nuam zaw i cia maw. Quality theng nuam kum khat sung quality theng nuam i cia. Tua dan hi na kapi bel tua nga zong ko tun Laibung ah. Laibung khua lui a maw. Laibung ka na khat uh ah. Kapi tawh kisai project golpi nei maw. Ko bel tua dan a kipak. Eka bang zah cing nei vua? Eka tun ka man uh beh, eka 30 bang a man maw. Tua le na sem no cial maw bang dan a? Ko le ko mah. Kapi pen cin hak lo le lai cia maw. Hi lel mai ve. I thei thei sa le lai cia maw. A hiang bel, gamdang pok ding bel a kep dan a kho dan zong om ve. Om ve, a kho dan zong a hi GP bel deih tuan lo sa maw. Tua pen, amah Kawlgam pan amau gam a khak ding maw bang? Amau om le bel amau la le lin teh. Oh, amau pai ngiat ding nong la ding uh e. Amah kho hun siat tawh kisai lo tua pen. Gentehna na thau tawi om ding ci ni. Kumpi zong om cio. I kum i galkapte zong om. Tua ciangin ah thau tawi zong om ding maw. Mipi zong om ding, galkap zong om ding. Tuate zong pen amah gamdang mi a cia amau pen gamdang panin ah phalna le na khat takin ul pai le en khak thiam lo e. Amau pai ding uh deih takte amau pai amau pua ding hi lel. Tua kisai lo tua pen. Piatana vet lo. Lem mahmah maw. Tua lo nunga ko hua khawng a va pai lo nei hiam a pen tam pia. Ba ba maw maw. Nong khua i nawn se le nang kum 16 bang tai khe ta. Vak u tong kinei lo ding. Ya. Maw bem pai mai ngei. Nung kum sung sawk lo. Tua dana na bang khat te bang lam tentan pe zaw. Lungsim lam hi mai. I lungsim puk zia man kei le bangmah i thei lo e. Hi mai ve tua. Bang ci le Pasian thu bang zah ta hoih na gen zongin ah Lai Siangtho zong ci khaici nam ngai. Khaici nam khat pen bang ci. Khaici nam li zoi. Nam li mah i le. Tua khaici khat a kivawh pen va sa hi na. Va tuah maw? Va tuah ziau, nam li hi na, khaici nam li hi na. Va tuah ziau. Tua ciang khat pen bang a ling kawm a kiai ciang a khang zo lo. Khat pen suang tung a kiai ciang a po zo lo a si. Khat pen lei hoihna a kiai ciang a gah pha mahmah e. Tua pen bang tua a khaici hoih lo maw le. Hoih e, a khaici kibang hi ve. Koi kikoi hoih lo. A leitang e. A lei, a khaici hi lo, a leitang e. A leitang hoih nak lo hoih e. Thu bang zah ta hoih na gen zong a, a hi a let khan pen a hoih kei le bangmah lut lo e. Tua ciang a, hih pen i puah masak lo a gupkhiatna bangzah taka i gen a. Bangzah tak khantoh nading, bangzah tak sial nading, pil nading, a tuamtuam hauh nading na gengen zong a lungsim ah thupom zia a man a neih kei leh maw. A man a muh theih kei leh. A man a muh theih kei leh, amah pen tua na gengen tua man hoih mai a ci ziau ding khawl ding e. Tua ciang i mi sung bang pen hoih mai a, i zuih ding bek a sai a ci pen a taktak sung a tum lo cina. Hoihsa taktak le zui zo ding e. Tua ciang hih lungsim lam tawh kisai bekbek maw. Nang kua na hiam? Leitungah na nuntakna sung nang mi in bangci mi nong muh ding ut na hiam? Nang koi teng tung nuam? Bang ci ding. Ciang, Peter masa a lian 1 a neu 3 pan 4 khong a zong. Peter masa a lian 3. Peter masa a lian 3 a neu 3 pan 4. Sak vai. Bang ah, na hoih nading uh ahi, puan hoih nunu silhna maw, kham le song manpha tawh kizepna. Cite pawl pen na bulphuh kei un la. Pasian muhna a manpha mahmah ahi. Lungsim puakzia. A tul thei lo sunglam hoihna. Na bulphuh zaw un maw. A tul thei lo ci pen, kei bang ka gentehna kham dong bang pai leng. Bangzah ta lungsim thupi, Pasian lungsim thupi sa hiam ci leh. Lungsim a en Pasian ci maw. Tua ciang tua bek hi lo in ah. A tul thei lo sunglam hoihna ci pen bang. Ken bang ka gentehna teng 1000. Tun U Sang nang bang dong leng e. Dollar teng 1000 hong pia ding. Ma, dollar teng 1000 hong pia ding. A hulang hong pia ding. Na deih hia leh? Dollar teng 1000. Deih ding nei maw? Tua leh dollar pek khat bek hi ding. Tua nang kitelsan leng na koi tel zaw ding? Dollar pek khat le dollar teng 1000. Teng 1000. Teng 1000 ahi maw? Tua leh tua dollar teng 1000 le dollar pek khat pen dollar teng 1000 tel na hi maw? A hiang in ah tua dollar pek khat pen na sumbawm sung pan na zat khiak sim a om den ding hi na nang koi deih zaw? Tua pek khat om den ding mah deih lo. Pek khat bek hi ven maw, a hiang a na zat khiak sim a om kik den hi le hi pen a tul thei lo e. Maw, a tul thei lo e ve. Tua pen Lai Siangtho bang ci. Pasian muhna a manpha mahmah hi lungsim puakzia. A tul thei lo sunglam hoihna na bulphuh zaw un ci. Hih na lungsim pen kuaman susia thei lo e. Min hong vua gawp thei e. A hiang na lungsim hong vua thei lo e. Na lungsim a hoih nak leh bangmah lo. Paul zong kithat liang ahi ve, a si lo bek e. Maw, a si ding a kivua dikdik a kipai ahi ve. A lungsim pen na hoih luai ciang a tua a vuate kiang mah a man Pasian thu gen zo lai. Min na pumpi hong sukha thei ding e. A hiang na lungsim pen cek mah hong tuksak ngei lo ding e. Tua pen a ciang a. Koi mun i tung zong maw, tua Joseph te dan a tung zong, i tung zong. Tua i lungsim a hoih, a siat kei nak le maw. Hi ahi ve thupi pen. Na lungsim a hoih nak le na khempeuh lem e. Tua ciang gamdang bang hi le mindset tintan mah le hi i lungsim dam tua kisai tintan te tam man lua. Tam man ci dan tam man e tua te. Ngawlawmte khat bang va kai na. Ni bangzah sungah le ni li sung i la kah pen dollar 6000 hi ve. Ni khat nai 2 khawng bek mah thungai uh. Thungai bek ahi maw? Dot tei lo ahi maw? Dot om lo lai. Hih lungsim lam tawh kisai tam man khia lua e. Tam man lua e na. Hih lungsim lam tawh kisai tintan. Kei zong tua dan tintan kah kei cia maw? Ei theih sunsun. Ei theih banban le ei nuntakna i zatte maw? Tuate khawng a gen sok ve. Tua le hih tua dan lam, hih Kawlte khawng zong tua dan tentan a piakna uh, a thugenna uh a zuak khawng om ding ahi maw? Tam man lua mah bang. Tua Pi Khaite bang amau dinga kei personal coaching ka septe bang maw. Amau sem leu, amau nai khat teng 10 le teng 2 a lai. Kihopih man amau tawh. Kihopih man. Nang na ut le na ut bang hopih thei, amah zong hopih ding hi ziau. Amah tawh hun la nai khat sung na tut khop man, dollar hi lo. Kawlgam sum teng 10 le teng 2. Ciangah tua lungsim lam tawh kisai. Tua kei khia ko kianga tintan hong kahte zong maw. Ko kianga tintan hong kah, ko business class tintan hong kahte bang numei khat bang ya. A Lam Bawi cinah Singapore a om maw. Amah in teng mah a sem hinah. Aman bang kei zong ka kankan ci e, hih tintante. Kawlte kiang bang hai leh a tawm man pen ka kan pen hih tintan khat pen online pana tintante le leng teng 10 e. A tawm pen pen a yang ko RM 200 lai e. Teng 2 sak ve Kawlgam sum. Amah pen a tawm pen teng 10, a tawm pen pen ai maw. Tua lo, amau tua lam sang a gen na sa uh khawng a zuak uh om ding maw? Om e. Om lua. A yang om ciang a kidawng lo thei lo. Nang ngai thei. A piaksa amah tawh pen live a kimu hi lo. Amah live, amau tun tintan pia ciau maw. A tintan piak pen record bawl uh. Record bawl pen amau group a koih inah tua teng a zuak kik uh. Hi a sin nuamte pai tua ten leng zong teng 7 teng 8 a zuak uh e. I ngaih ding bek zong teng 7 teng 8 a zuak uh. Tua pen video bangzah, video 10 khawng bek hi zaw e. Nai bel amah video khat ciang nai 1 le nai 2 bel sawt maw. Tua khat um maw maw thei. Ya. Aussie bang tam man zaw lai. Tua ci man. Tua te. Maisan tawh kisai ten ta te tam man lo Aussie bang. Nung a Aussie ka tun tung lam bang a tua dan counseling a piate khawng zong e. Ei i tun tung lam amau tua dan i kisap leh pe thei ci ciang a, khat vei bang ken bang dan a pia hiam cih thei nuam e. Tua dan lam deih ka cih leh hong gelsak pah sang in a hang ei a tua dan a lungsim na hi lo i ciang a bel na a ding kisam kei bel hong ci pah sang in maw. Thupi sak mahmah e, gamdang ten zong maw. Ya, tun bang nam tampi om e. Tun personal coaching pen i nuntakna ding lampi zonna maw. Ciang a ding a counseling na cih pen, counseling nam tampi om e. Relationship maw, relationship bang hi leh, sipuai ci khawng a tomtom min a counseling kipia maw. Tuate bang amau setai ciang a counseling kipia kik e. Amau a deih bang a lawhcing luai ciang a counseling va pia uh. A yang a tawh personal coaching te pen tua dan hi lo. Tua na gen leh ka muh khiat khat pen i pawlpi sungte khawng a maw tawh a hang zong lah kithei khol lo a, biakinn hong tung zo nawn lo cihte khawng zong e. Counseling bang va neihpih thei, amau i lungsim maw, bang haksatna nei cih bang a mi tampi tawh hi lo lel dingin maw, Pasian nasem sia khat le nih bangin tua khat va kan thei in a sungtawng taktak a, en zong mi kiang gen khensak lo dingin tua dan va kan leng vai tampi tak kiphisin zong om ding cih khat phawk kha. Tua counseling lian bang pen pastor te nei uh hi mahmah. Tua. Pastor te nei uh hi, gentehna innkuan kitawngte khawng, kilem lote khawng pen a taktak a Pasian nang it hi, Pasian itna tawh ki-it un cih hi ziau lo e. A lungsim na tai amau. A lungsim na damsak kik kul e. A lungsim dam nading pen nong damsak thei lo e. Amau le amau a kidamsak kul e. Amau le amau hih mindset tentat pen hoih mahmah pen maw. Lampi nih telsak e. Hih pen zui suak lecin hih dan tung ding. Hih pen zui suak le hih dan tung ding. Nang koi deih, nang teel lo. A nih a nang pia. Hih zui lecin hih ciang tung ding, a siat ding lam dong nang gen setset hih ciang tung thei. Hih na zuih le hih ciang tung thei, hoihna hih ciang tung thei. Nang ut penpen teel lo hi ziau. Aana cih bang om lo. Tun bang i pawlpi sungah aana tam kizang e. Tua dan hi ding, tua dan hi ding, tua dan hi ding, tua dan hi ding hi den e. Hi lo, teelsak ding e. I bang hang cih leh i Pasian hong teel, hong teelsak Pasian. Hong teelsak e. Gupkhiatna hong pia hi ve. Mi kim a ding hong piak e. A yang a kua takin ngah. Lak lo thei hi lai maw. A la ten veng ngah e, aana hong pia lo e Pasian in. Hong pia khin, hong pia, hong pia e, aana hong pia lo. Cin tawlan ne ce tawlan, na ut zawk zui thei e. Lam, kong kua cik le kong tan zau, na ut zawk zui thei. Nang teel ding. Pasian teel ding pia e. Hong teelsak Pasian. A meng hong pia lo. Na zuih kei le nang hamsatna thuak ding. Na zuih le nang nopsakna thuak, na ut zawk teel lo. Tua ciang tua mai lecture te bang hi leh tampi man, tua ciang a pastor te bang a kauhuai thamtham, a kauhuai thamtham. Tua tentante a piak dan maw. Amah life coaching piak dan. Ena kong gen zong e, ken zong tua dan khat kisam in teh, ei Pasian nasem a i zin kawikawina khat veivei innkuan kilem lo om thei maw. Khat veivei lawmngaih kilem lo om thei. Nua bang US ka pai sunga pawlpi lian mahmah khat nangawn pen worship makai a a kihel khinte nangawn piahtana tel lai uh ahi ciah maw. Kisam ding ci khat kizong khansa ngei kei ciah, ko la gam thumna i tun tung pen i natna khawng mah hong a free a hong puah mahmah ahi ciah maw, i tun ciah maw. Tua dan lam a tentan piak dan thei nuam kei ciang a, kah nuam in ka ci in, a hang amau ei a na hi lo lam hong tel huai tak ciang a, na a ding kisam kei hong ci ziau in, hong pia lo nawn lo e. Amau piak dan a thei nuam e. Nui nui lel nei ciang a. Amau kisam sa lo ding e. Ina, hih tentan pen hi thei leh a tawm pen nai 10 le nang bang tua dan a mailam ah zang nuam hi lecin. Sai ve. A zang nuam a tawm pen bang nai 10 le nai 8 khawng kah thei leu cin maw. Mahmah, mahmah. Tua hi leh bel ei mi sungah a kisam lua hi na. I piak dan i theih kei leh, coaching piak dan i theih kei leh mi kisa semsem. Lauhuai mahmah tua pen. Na dot, na thudot vive ciang maw, question bekbek na dot kul e. Na dotna na kammalte a siat leh amau sia zaw sem thei lai. Amau kha sia zaw thei lai. Kha sia bek amau sia semsem thei lai. Tua leh tua dan ei mi sungah sem kua teng khawng om? Ei mi sua kei theih lian ci ni, kei theih lian a, a dang tuamtuamte sang kei theih lian pen. Kawlgam ah Seven Day te hi na, amah pen Nai Lun Mung kici na maw, talek te hi na, amah bel lo ah a nasia mahmah khat. Ahi amah bel a hun uh zong om vet lo. Amah company vive tentan peuh hi na maw. Amah bel hi business company pi ah pai hi na maw. Amah Kawlte mi li khawng tawh amah ka kituai hi na. Amah pen sa chok nei ciang a mun dang a pai thei lo. Amau i phalna om lo a. Ina amau bel, amau lul ta pai ci ni. Personal coaching lian a bel, tua dan lian a sem, a ci lian le a sem taktak bel kei bang. Om ding, om ding. A yang a tua dan thei. Ciang mental health coaching khawng bel ka thei om. Tun Aizawl a khat om maw. Sem a lian dim a ci khat om. Ciang a Vung Cing a ci khat. Kum 29 khawng mah pha pan amah zong. Amah Thai khawng a zong aman hih lungsim cidam lote ci ni. Cidam lo ci lungsim nate maw. Cidam lo i cih khat zong gen nge. Cidam lo i cih zong en a haite kisa e. Hi lo, a haite hi lo. Pil mahmah na pin. Pil mah a lungsim zo lo e. Lungsim zo lo, lungsim na, lungke den. Haksatna ciangah thuak lah pha deuh. Ci a ning thei lo cite pawh pen lungsim nai tai ve. Lungsim cinate ai peuhmah lo. Tuate bang amau tintan a peng, tintan pia ci sanga damsak. Hi ling ta cianga ka nu cing maw, Lian Cing a cih Zangkong ah. Amah pen therapy hi leuleu. Nam tampi om hi te maw, U Sang. Nang a pen bang lai hi zaw le? Ko pen coaching, life coaching hi leuleu. Life nuntakna tawh kisai a i kalsuan zia ding, bangci kalsuan ding cih pen life coaching. Ina tua ka nu cing bang hi le amau therapy hi na, gentehna trauma neite maw, lungsim natna nei. I a neu tung pan lungsim natna a nei suak maw. Tuate bang hi le a kum a ku tuate pawl. Kha khat nih vei thum vei kihopih na kum khat a bang la to suak uh. Kum bang hun la. Kum a hun la uh. Tua ciang dam pan e, lungsim dam pan. A lungsim meima dam pan. Ci khang. Lungsim natna tampi om e. Gentehna mi mai a ding ngam lo. Mi mai a phu ngam ngiat lo, mai zum. Kisuang den kei. Mah le mah kimuang thei lo. Kimuang thei lo, ci khang zong. Bang hang kimuang thei lo. Nidang a a nu le pa na hawm thawh den hi kha ding e. A mel theihte khawng na hawm thawh kithei ding e. Sang tung kei nu teh ci khang. Ci na ci ai ca amah a mi a khang cing khit ciang a mi mai na pul ngam na lo e. Tua bang pen a kuh nading pen a tawm pen kha khat kha nih kisam e. Hun piak kul. Tua pen tua ding hi lo, hih pen nang ding mah hi teh, hih pen nang. Amah hihna, amah le amah kimuh kik nuai en puak kik. Tua sawn pih kik ci lo. Push up bawlpih maw. Tua dan piang. Thupi mahmah hi tua. Kisam mahmah maw. Pasian gentehna gospel team bang nei hi leng tua dan na tawm zong guang zo leng music lai, worship lai i guan dan mah maw. Tua i gospel team sungah tua dan. Paul zong a nasep tua dan nuai ve. Aman Timote ci khawng aman mi thu koih ina, khua tuamtuam a koih ina, aman khasim a va veh kik e. Aman mi tawh kimu nawn lo Paul pen. A makaite tawh va kimu e. Timote tawh va kimu, Timote thu va hilh e. Tua dan, tua dan, tua dan, tua dan va hilh. Tua dan, tua dan, tua dan va hilh. Paul pen tua dan na nasep tua e. Na tam sem zo za ding cih nai pa. Aman mi khempeuh kiangah tua dan, tua dan hi ding gen nawn lo e. Korintu te kiangah amah pen, Paul pen pawlpi phuan pai ciam a. Va pai kawikawi ina gupna mi, thu um mi om nak le aman pawlpi tuamtuam na bawl pai. Tua a bawl tengah makai ding lutang ding na koih pahpah. Tua lutangte va veh zel e. Laikhak. Tuate bang hi leh a laikhak teng ahi ve. I simsim teng bang. Paul laikhak teng. Korintu masa, Korintu nihna ci te khang. A laikhak hi le lai ciam a. Amah kut a pai zong hi lo. Thong sung pana a laikhak ci khang ciam a. Aman coach a sem e mah taktak pen. Ya, tua dan. A kisam. Thupi ci sangah zong hih neih kei leh a lem lo ding ta. A hi thei lo thu. Minam khat sungah zong a kisam ngiat. Kisam ngiat. Ya, tua dan. Mi kihuh sok ve. Mi kihuh. Tua leh mailam khawng a bang gamdang zin ding khawng bang vision na nei a, koi mun na om nuam cih khawng ahi zong maw, koi a teng nuam cih khawng ahi zong. Ka teng nuam. Koi dan a na sem nuam. Ka teng nuam na bek ka lawmte dong le cin thei tan te. Gen gen na gen. Ka paina khempeuh ken gen e, kei ka khua bek a teng nuam e. Laibung ah. Laibung khualui a teng ding. Inn zong lam khin e. Kapi cing khin e, thawhbat zong cing. Ina tua tengah tun mei khawng meisa zong a lei khin sa, hydroelectric ding. A tang ding hi ta. Tua leh tun lampi zong bawl khin ta. Auloi pana. Pi 24 a zai. Ka project uh kip a lo zong a kho hi ta. Tua pen ko khua pen farming. saipiu-i ne mi suaksak ding, saipiu-i bek a om ding ina. Tua teng a sang ham ding ci khong maw tawmtawm a. Thupi. Ka vision khat ong phiat le van leng. Dena tua gamdangte ong zin ding cih maw. Tua vision nei ci leng maw. Amau i muh nop ding na teng video zai tua amau va lak ding ci dan maw koi ci dan. Tun en le cin. Tun online kikhai maw. Tun gentehna ina. Australia na pai ma, na pai ma ina. Australia na mu ngei a. Media pan maw. Ai, tua i pai ve. Australia mu ngei kei le cin ut lo di ve cin. I muh phot cianga, i muh phot cianga amau en zong kilawp e. Australia nop tok mai. Australia tel zong hi ngei. USA ve mi kim te le, nang bang Australia tel. Australia lai pan mu ina, nop ci sa na ca Australia tel na i ve. Pawh zong hai ong sa ding ngai ve. Australia khong tel ong ci ding ve. Ka gen na ba. Tua banga amau ong pai ding uh ciang, gam khat peuhpeuh pai uh ciang amau. Gam nang mite bang pen amau. Gam hi Chiang Mai pai ding ciang. An sa in leng en khol uh amau. Bang ngah lim ding hiam. Rating bang zah ngah. Recommend bang zah om hiam. Hi an sa lim kici hiam. En uh e star bang zah ngah hiam. En uh. Tua ciang pai pan uh e. Tua ciang khamtung a tun ei a te bang i ngeina pen na i bawm puang leng amau. Kei Vietnam a va pai e. Vietnam a tourism lam tawh kisai va pai ina va en ina. A bawm puak khong a ki-en hi lele. A lamdang hi lo. A khua sunga khuata khong a nuntak zia khong a ki-en hi lele. Ma akno zong mu ngei lo ven gamdang ten. Ui khong zong lampi a khong a vakvak mu ngei lo e. Ma ding lamdang pi vok khoi ci khong mu ngei ngiat lo e. Tua hi na, i nau puak dan a leng zong mi, ei Zomite bek e lai, nau puak tua dan. Zomite le, ka theih pen maw, Zomite le Vietnam te bek. Nau puak pon ta puak ngiat te maw. Ei mi tua bek. Tua te khong amau a ding lamdang hi ta, amau ngin nuam ding uh e. Tua pen ko online ong khak khin maw, Sian Vlog cina. Sawt ta tun, 2021 a khawl kik e. Khun set cianga. A khawl kik phot. Video tampi om ta sunga. Oh, tua sung, hi na focus sung tawh gawm lo maw? Gawm vet lo. Ina, tua na tattat ka bawl pen Sian Vlog cina, khamtung bang hi leh. Tua teng ina, i misi vui dan, lugu en ding ma gamdang pana ma, thesis gelh nuam. Research bawl nuam ang pai uh, pai ding uh. Mu khin ai ciang ma. Tua na online pan khah maw ma na kipat a tangthu zong gelh. Ina tua i cianga, ei a ding bang hi leh, hotel i lam kol ding, i lampi i na khat kol ding, motor ten sum ngah ding, sa tau ten sum ngah ding, van kamphen ten sum ngah ding, lamhilh ten sum ngah ding. Tua cianga, i mual le guam a hong lut man ding tax piak piasak ding mah de. Laibung khua hong lut, Laibung khua tax piasak ding, Mualbem bang le Mualbem khua tax. Mualbem bang pen a taktak a history tam e. Tangthu tam e ciang maw Mualsuang te pawl bang. Amau te pen a lih la nuam lo. Tua lo, Pu Pau Cin Hau Han, ci te khong. Tua te khong e. Taktak te. Mangkang te le nom mahmah hong suak ding in maw. Tua te bang puah ding hi lo. Kep ding. Puah ding lo kep ding. Ahi banga kem ding. Sesak beh nawn lo ding. A lui banga koih ding. Khala khong zul lo ding. Inn khong lamsak lo ding. Hi a se lo ding a kepsak ding e. Culture pen hoih ta kep ding. Tua hi na tua kipan ko i ka ngimna maw. Ci i Zoan te pawl khong nang maw. Tua ci Zangkong ai aw ding a kong gen Zangkong ai hong sai ne. Huiva inn cina maw. Ngeina an sai ne. Tua zong tun ba lem nasem mi bangzah koih? Nasem mi li sak ve. Li bang sem maw? Tua hi na ka gen na ba. Kei bel Gracian a cinak le tangvan mu lian ding. Tangvan mu ding. Zongam mu lian ding. Lungsim puak zia le sumbawl zia hi a mu ding. Ong kimu lian ding. Tua tenga ong kimu ding. Tua dia dik maw? Tua dia dik ka cia tua dia hanciam. Tua cia tu laitak bel gamdang pen ka zin zong kei a ning luai ta. A yang a bang. Sawt om thei lo kei, kei khualam ut kei cianga. Tun khualam ka ciah lo kha thum bek sawt pan e. Ena tua pen ka ut pen. Bang hanga tun zin, ka zin loh phamawh e. Bang. Mel theih ka neih loh phamawh e. Gamdang mi teng tawh kithei zihziah ding ina tua ka ciah kei Zongam a om ziau ding. Tua le Zongam pen amau mun tekah pen lawhcing ding hi ziau le. Gamdang teng paina le sum kipuak, en sum zong na lo ding, sum kipuak sak ta ding. Tua pen i gam mahmah zong cidam ding kul ding. Na i gam cidam kul ding. Tua cianga gam hong cidam lian le bia pheksa kipan ding. Kipan ding lo ding lian ding. Tun ready ta. Hong khia lian ding maw? Hong khia lian ding. A sunga man thin ta ding ei. Tun Mualbem khong a zong amau saipiu in a kipan uh na khopih teuh. Lai lo khong. Tentan na piak lai. Ken nong gen e, ken nong gen. Tua na gen te kipan maw? Tua dan tampi ta amau zong knowledge tampi ngah ci ni. Cianga Thangzang. Ci khong. Valvum ci khawng, Ngenung ci khawng. Kei tindan khamtung a ka tindan piakna sunsunte bang amau kipat cihtak kipan uh. Valvum bang kum 63 ten leng coffee amau kung 2000, kung 4000 nei e. Amau suan in a tun a ngah ding hi ta. Putekte a bang amau putekte leng kipan uh e. Tua dan pian. Ko i Zogam i nasep dan tua dan hi tu laitak. Ei hih na sa teng tawh zong lawhcin theih nading lampi om hi. A ci nuamsak ve. Ken ci e. Computer tawi lo ding hi ang, nupite aw. Computer ang tawi sawm kei un. Na lungkham zaw ding hi. Na tu mah uh tawi ding. Na tu tawi pen siam mahmah no. Hih tu nop kei, hih nop ci zong no thei maw. Bawm puak nop kei, nop e no thei. Hih pen na siam mahmah uh. Hih mah tawh computer ten, computer tawi a nasem ten ni kha khat in a dollar 1000 a ngah leh, en i bawm pua ding, i tu mah tawi ding, en zong kha khat a dollar 1000 ngah ding. Ei siam hi ven, hih tawh nungta ding e. Ciang a amau computer meksak sangah tua tu tawi pen nuam a sa zaw hi ta. Nuam sa zaw ding e, zong siam. A sat zawk tawh sum ngah thei ding. Tua pen hoih e maw. Tua dong nang gel na. Tua dong bel taih thei ka bang a le li thei ka sau de taih eng hi lo maw. Huih la a kilam in hi lo. Vietnam zong tua dan pai khin, Lao tun kipan, Lao zong kei va pai. Lao zong tun tua dan a kipan tau maw. A mual tung, mual sang pekpek khaw cycle hong koih uh e. Cycle tawh man kizaih ding ngen a kikah to e. Mual dawn ah. Mi uk theih theih ding a maw. Tua hi leh, hih li lai hi paite pawl bangin i Zogam mah hi leh, et ding tam ngiat leh maw, tam ngiat na. Suang suang na tung e. Suang suang na ci. Suangpi tung kha di lo ia. Va kah ngei. Tuate, len nupa bang kei ka pai lai, cycle lampi om lo. Khe tawh pai ngiat maw. Hih peuhmah bel lampi kibawl hen la hi leh nidangte, lamdangte hong pai nuam lo ding ka ci ahi ve. Len nupa tawh a lamdangpi maw. Tua le te na lung banga li ci kan maw. Tuate khawng tabau ah hi za a lamdang hi mawk hi na maw. Tua len nupate bang hi leh lampi bawl ding hi lo lai. Ko i tua tourism tawh kisaite bang maw, lampi bawl lo ding. Khe tawh paisak ngiat ding maw. Khe tawh paisak ding. A van puaksak ding. Lamlak ten sum ngah ding. Lamlak ten sum ngah ding. A van puak ten sum ngah ding. Pau lep ten sum ngah ding. Tua le tun lampi bawl tau lo hiam mang. Lampi bawl in a tua bang kei bang tourism taktak kipan ding hi leng tuate khawng nong ken a gen kik ding. Gen kik ding ken. Khaksak ding cin maw. Khaksak ding. Kikhak bilbel in ahi le bel a khuami a khuata ten sum ngah na ding ahi. Amah tawmcik khat a ciancho in hong gen pak leng. Kaptel hong pai ding uh ei ve. Kaptel hotel om ding maw. Hotel giak ding, an sei om ding. Kaptel pana len nupa lamlang lian ah cycle tungsak ding. Lamlang lian maw. Kaptel len nupa lamlang lian ah. A hanga tua cycle pen kua cycle bek zang thei ding hiam cih leh, Kaptel khua sunga cycle bek kizang thei ding. Khuadang pana cycle tawh hong pai tawh a cycle uh zang thei lo ding. Amau zinte koih ding uh. Tua hi leh Kaptel khua pana lamlang ciang pen cycle carry in sum ngah ding e. Khua sunga ten cycle tawh va puak ding sum ngah ding uh. Tua pana khe tawh kipai ding ahi cianga, khe tawh pavan puak ten sum ngah ding, pau lep ten sum ngah ding, lamhilh ten sum ngah ding uh. Tuizuak ten sum ngah ding. Tua tengah tuizuak ten sum ngah. Paito ding, ua muak vai ding. Tua cianga cameraman tonpih ding. Man limta kizaih nuamte, phone tawh kizaih nuamte phamawh lo. Free. Camera tawh na kizaih nuam leh no i camera zang thei lo. Kaptel khuate camera bek kizang thei. Tua cameraman te sum ngah ding. Kaptel maw, a kei le khong nge ah, Heilei te a maw. Heilei. Suangzang, Suangsang, ci maw. Amau khua keng tengin. Ciamna, a tourist, a bang le, a tourist te i camera te zang thei lo ding. Tua hi na, tua pana. A khua kim a khua pam le Zomi te i noptuam na ding hong suak ding. Tua cia bang hi lai. Kaptel khua pana len nupa pai ding te na a pai ding limlim uh leh Kaptel khua khangno kipawlna maw, Kaptel khua dinga pen tax piasak ding. Hih len nupa kah na uh leh dollar 10 piak lo phamawh. Hi lam a zong entrance fee, one ci kipia tangtang. Tua cia piasak ding. Tua sum khat ahi ve tua zong. Tua sum ngah maw. Tua pan a ciah na ding uh zong tua teng mah sum bei suk leuleu ding uh. Na hotel, tua cianga mi khat hong pai nak leh a tawm pen sum mun 10 a zat lo phamawh. Tua hi leh Kaptel khua le Heilei khua, Suangzang, Suangsang a vek ua amau tua tua hau zo ding e. Hauh pia hau ding e. Amau tua hau in ahi leh zong a veng a pam tampi noptuam veve maw. Tua takte khua kim a om e. Khua kim a tua dan lamdang om e. Suanghawm tuamtuam ko ka paina uh tam lua e. Leihawm suanghawm tam lua. Ko lam bang hi leh, denai gen Pu Pau Cin Hau te han te khawng ahi zong maw, a lamdang a ente thek piasak ding maw. Tuate hi i lih, tui lih te khawng maw. Bang a livei cih te khawng zong e. Livei cih khawng. A lamdangpi maw. A tangthu om ai cia. Tangthu neite pen lamdang deuh e. Livei bang hi leh. Amah ni dang a dawi gam ahi ciang maw. Dawite omna hi na. Amah livei le tui vei le liveite kido ci khong maw. Kidona ci khong. Kei bang a tangthu sim ciang a sim kei ciang a. Tuate khong a kipan ko ka target uh maw. Tampi om. Ya, khamtung pen tourism tawh a hau thei. Amah sep ko lo a. A kihau thei lo a. Tua takte mun hoihna pawlkhat khawng a hotel khawng zong lamsak ding maw. Tuate khawng zong i vual ngei ding suak ding. 2019 pek ai vek ka tindan kau tua tawh kisai. Koi a kah? Zangkong mah. Tua Singaporean te mah nong gen uh e. Ken ka ngimna gen e. Tua dan tua dan ka ci leh amah nong Indonesia zong tua dan mah hi. Amau khangno khat in dan lungsim nei ina. Tua tawh kisai a sem ina. Amah a mihau teng tawh keu ina sem uh. Nang zong ciah inla, na mihau teng tawh keu inla sem in, kipan in ci. Ei tua lai bangmah hi lo, ei ciah kipan hang a kuan um peuhmah ni. Tun bang kipan lem bang khat le nong um kha thei ve. Tua lai pen nong business lem lo, bangmah la hi lo. Innkuanpihte nong thei, i ut nong thei lo. Innkuanpihte nong zong muang lo ding ci. I kuamah tua tua in bang, i sia bang kuan nong zui ding. Mu thei la lo i ciah maw. Tua ina, i ngeina van nong kikhawng hi lai ve tua pen. I Zo de, Zo buan a tawmtawm te kizuak thei la. Na sep ding tam lo hi mai. Gamdang teng ei kiangah lutsak ngiat ding, lila zia paisak ngiat ding maw. Tua bel pawlkhat te na kampi bek hi ung ci kha thei ding. A hiang a. Ung tun hun om ding a. Ei dan mah ahi a, a semsa pen ding ka ci Vietnam, Laos, Cambodia, a vek uh a sem Indonesia. Nidang a hau hi lo e. Vietnam bang 2010 kim ciang dong Malaysia om lai ve. A ciah king ngeingai maw, a gam uh ei ciang a. A hoih ciang maw. Ciah king ngeingai na tun amau tua tua a hau e. Khlai sai, tourism pen phu metmet e. Ko bang nung a Vietnam ka pai uh a gam nang mi vive hi na, kiton hi na. Khetawh lam pai man ding pen haih king maw. Khetawh a khuapi sung pan a, a khuatate uh a khetawh pai nading pen Kawlgam sum teng 12 hua kipia hi ven. Khetawh lam pai ding hi lai ve ta pen. Mawtaw sa hi lo. Ei mahmah i khetawh pai ding, a khua pai ding. I pai man ding. I pai man ding. Teng 12 hua kipia hi. Ci dan, buan lak hi lai ta pen. Buan thei diang paipih uh e. A lam, a cian thei diang paipih uh ci dan. Amau sum zon lai. Amau bawm khong mah pua uh e, khau khong mah phan uh e. A tua amau i ngeina kibang maw. Uisa khong neu, ciang a, zuhang khong mah dawn uh amau. Ei tawh kibang lian. Amah bel zuhang khong bel happy water ci na maw. Hi tui, hi dawn lecin nuinui ding ci. A ciang amau hoihsak mahmah. Kanza khong bang amau happy flower ci uh e. Au hi pen bang a. Hi lam a zang thei uh. Zang thei uh maw. Ci na. Thai zong kei tua dan va pai maw. Amau hi tourism tawh kisai. Thai bang bel tung mun lua maw, tung mun ven pahpah ina. Nang khong a zong amau sum bang ci zon maw. Tua le tuni Kawlgam a tua dan a Mangkangte i lila a pai zawhna mun uh koi khawng hi ding, en li a cihte pawl maw? Kalaw lam tam zaw, gamdangte bang tu laitak. Kalaw pen Shanpi mah hi maw, Kalaw lam a tam pai. Kalaw le Phan maw, Kayin pi ne Phan khong a zong mi tam pai. Phan bang tu dong a khon a sia dang mi tam, ci tak a tam e. Oh, hi veve maw. Ai, zia zia veve. Tua le lawmten hun khat mah ngah veve ding. Ngah e, ngah tham e. Ei nisim a pai ve maw. Tua tua hau e. Tua kihau thei lo. Ci dan. Kei ka vision suak bang ve. Kei bel gamdang a gim lua gamdang om pen. Ka lungsim tawl lua. Miuh sung limlim gamdang bek hi lo. Kawl a zong miuh sung a gim lua. Khualam limlim a ut ngiat. Khamtung ah. Tun zong hi tengah kei sai an ne ngei khol lo e. Sai an ne leng ko ka lawmte khawng tawh ko an huan ngiat. Tui huan ngiat mah duh. Ci dan cia ko mau, ko mau. Hi pan a san zan 12 khua cia e, na sem man. An huan pan nai 2 khua an ne. Ko phamawh sa lo. Ko mau huan nuam ngiat. I se kai lo. Kizo misak dan suak lo ding kai ba. Tu laitak i Chini khat hang a mun dang i tun hang maw. Khat takte i gam ah thupha i san kik hun om ding hi cih lametna maw. Tua dan tampi guan suak ve. Tua ciang sep khop a ngai. Hi pen khat bek i sep khop la pan khop sep khop a ngai. Tua ciang a hi khong a zum ka hon pen sum tampi bia zum i hon pen. Tua ta tampi pa maw. I lungsim hong kikim, a kikimpih ding mi tampi kisam maw. Kikim ding, kithuah thei ding. Tua hi leh kigel khawm thei ding, kikalsuan khawm thei ding maw. Tua om lo pen kikalsuan thei lo ding e. Tua ciang a hi khong a zong ko tindan tomtom pia maw, lungsim puak zia ban hia pia hi na. Tun tampi tak hi zong mu ta uh e. Hiking khong ia manphat nang thei uh maw, sum tampi pia bei nang thei uh e. Ci khong. Ci dan hi na. Ya. Kha vei ciang Pasian in hong kigingsak nuam hi teh ci e. Tua ding a maw? Tua ding kigingsak nuam ahih ciang pusuaksak phot e. Zong, a la phuak khempeuh ahi zong, la phuak leng Zogam hong pal lun ding hi, mah ciah upna tawh a kiphuakphuak pen. Tua dan hong pian kei le pen, a tangtung lo hong suak ding ahi ciang maw? Tua dan kisam, tua ding a leikha ding a Pasian nang hong zang a, a nei kei ve. A nei mah nang, a nei mah nang, U Sang in a nei mah, sa, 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 mah. Ina, ya, i pangkhop ding hi. Kei bang khat i lai. Tun USA lawmte kiang cina. Kha khat ina dollar pek khat ta hong khak un ci kei ve. Hih tengah laibu koih nuam ing ci kei ve. Dollar no, na lawmte ngo dollar pek khat ta kikhon ding. Dollar pek 10 hi leh, Kawlgam sum bangzah. 50,000. Laibu bu nga kingah ka ci ahi ve. No a ding pek khat bang haksa maw leh. Haksa lo lua pek khat pen. A nga laibu bu khat pen pek khat in zo e, Kawlgam ah. Laibu koih ding hiah ko ka laibu tawm bek om pan maw. Ken Kawlgam ah te. Kawlgam ah, ken Kawlpi bang library bawl man e. Tuate kipua thei lo e cia maw. Ina, Zangkong pan a laibu vai khat ding ina i teng koih ding. Laibu sim nuamte kawmsak ding. Tua a kawm man sum la ding. Tua a kawm man teng tua Zogam ah library lam ding. Ken library lam khin e tun. Laibu nga zong. Laibu khua library lam khin. Laibu bu 5,000 bang om. 5,000. Tun nong bawl bem te nong hopih ahi ve, ko nong library lam nuam ung. Bangci ka pat ding ka hiam ci ung. Nong hopih na, ken tua bel hihpih man nai lo maw. Tun tui vialte kipan ta. Na, ka ngimna uh pen Zogam ah library lim ding, laibu sim lo a kuamah khangto ngei lo. Khangto gam en leng laibu sim vive. Tua le, tua 500,000 bang koih ci leng maw? 5,000. Laibu 5,000. Tua sungah thu tuamtuam. Thu tuamtuam, khanto nuamte khanto, saipi ukte saipi a ding. Naupangte a ding, naupang a ding, Pasian thu, theologian la, koi koi na deih zaw, tangthu, upadi a vek a. A kim thei thei a koih maw? Kim thei thei a koih. Tua pan la, huan ngui lut, a laibu la, a bei hi lo maw? A bei hi lo e. Ina, tua ding khuasung an na hoih kisem thei. Ina, tun gentehna bang, gentehna bang, no Aussie lamte bang e. Khangnote bang, a su zong ding om ding ina, ka dollar pek khat. Library project ci ding. Pek khat hi ding. Amah le amah khang toto ding lai maw? Tua pek khat ta pen kha khat in mi 10 bek kipawl leng pek 10 e. Cih tak lo ci lo ding ina hong khak ding. Ko laibu na vai kha ding, ya koih ding. Zomite in laibu hong sim ding e. Laibu hong sim lian uh leh, laibu sim hi leh i lungsim hong kikim ding e. Ka project uh maw. Tua bel, tua na a gel zo om le bel lunglut. Ahi hang a kigel zo kei zong ko bel ka project om sa, ko le ko ka hanciam ding ka koih sa. Ahi hang a, hong kigel le bel manlang zaw deuh ve. Pek khat hi lian ahi ve. $1 project. A sawt lo bel online hong post kha nung ina maw. Post ding ina, $1 project. Dollar pek khat tawh Zogam puah ding. Hi zaw ko a pen. Not 1 million, not 2 million, not 10 million, just only $1. Hi lian ahi. Mi kim hih zawh maw? Mi kim hih zawh, mi kim pankhawm ding. Tua na pankhawmna in Zomite a ding, Zogam a ding a thupha bek lo, nang zong thupha hong pia ding e. Bang hang, na mite hoih le nang zong hoih ding hi ve. Na mite sia le nang na maizum ding hi ve. Tua le a zenzen in dotna khat. Dollar hun khat a nei hi le cin bangteng na sep sawm a? Hun khat na ci pen bangzah? Bangzah ciang hi le nang i sep nop kingah ding. Ko i nasep ka project taktak pen tua dan cih sangin ah, a sum sangin maw. Ka sep nop pen hi leh. Tun, kei ka ut pen Zogam ahi cianga. Ken ka khua sang hong nuam hi zaw. Laibung ah. Om khin lo maw? Sang. Skill sang. Skill ngiat tun ei a pen lai. Sang lai. Sang lai. Mangpau sinsak ding, Manglai sinsak ding, Tincia sinsak ding, tua teng bek sinsak ding. Tua lo pen khutsiam sinsak ding, letama ukte letama hoih taka sinsak ding, engineer te sam ding. Nurse ukte nurse sinsak, siavuante sam ding. Workshop ukte workshop, workshop ukte workshop. Tua ina building vive lam ding ina tua hi ding. Ai ciang kei a ding pen, ia, dollar 10,000, it's okay. Tua ta kei kipan thei lo. Bang hang? Ken khamtungah Zomi a vei mahmah mai cianga, minam a vei mahmah maw. A min a vei lo, a mi a vei. A min thupi a sai lo, a mi limlim a vei ngiat mi tampi nei kai cianga. A uk tua teng tawh kithei kai cianga, amau pen a thatang piak ding amau a sasa lo. Lei a kulte lei nading bek ai ve. Thatang man ding hi lo. I piak theih loh van i lei ding sikangte, a tuamtuamte pen i lei kul a cia tuate a ding le, a tuamtuamte a ding a pen. Yeah. We need just only 10,000 dollar, just only 10,000 dollar. Dollar 10,000. Tua le ko a ding na kisem thei ding. Tua hi na a hiang a, ya, ko a pen zong naupang kai ciang ua, khangno lai kai ciang ua, mi kiang gel leng zong lem lo cia, ko le ko kipan hi cia. Neih zahzah tawh kipan ding. Le khat pen le kipan to ding. Sum om le bel thakhat in kisem thei pai ve, maw, manlang zaw ve. A yang sum nei lo i ciang khawl lo, khawl sawm lo. Tu zaw kum 10 ciang, tun kipan leng, tu zaw kum 10 ciang i vision kisem thei ding. Tua ciangin a ka lung ka lametna uh pen, na hoih sem i ciangin a ci ka team te kiang a zong. Na hoih sem i ciang lim citak ta i sep nak le, Pasian mi khat lungsim peuh na lawng ziau peuh le, ei a ding pen phek sang hi lel ding hi. Neih man hong kipia ding hi lo. A lungsim lawng mahmah le vei mahmah khat in dollar 100, 200, 1000, 2000 hong kipia le, tua tawh en na lianpi sem thei ding. Tuni teng bang ka zum sa bawl le, ka staff teng na khat pen, thakhat a pen, a tawm pen dollar, RM 8000, 90,000 bei ei ve. Hi building a maw? Hi building le ka project uh ah. RM 8000, 90,000 bei ei ve. A yang ko tua zah a ngah hi peuhmah lo e. Ka ngah uh le 2000, 3000 ngah ding uh e. A yang bang. Hih pen khai ci long term project. Hun saupi a ding gel na. Hih pana phattuamna hong kingah ding uh. Pawlkhat te na nasep hoih hong mu leh, pawlkhat khat pek nih lamet nai lo na. Nasem photphot leng a hoih hong mu leh nasep hoihte a pe nuam a, a panpih nuam mi tam lo lel hi. Mi in pen nasem nai lo a sum ngen a i ciah kuman a panpih nuam lo hi zaw maw. En sem limlim ding, i sepna mu ding, a muhna ko le amah hong pai lel ding hi cia kipan maw. Ina tua dana ko ka project uh maw. Khangno i cianga, i khangnote etteh ding hin zong, mi kiang huhna ngenna bel pai ngei lo ding. Huhna hong kipiak le sang ding. Huhna bel cek maw na ngen lo ding. Cih viu tawh pai cia hak bel haksa lua maw. Lawmten mah huhna ngen lel veu vua cih lo. Sem ding, hong panpih nuamte hong panpih ding. Tua pen ei Zomite sungah, khangnote sungah ka piak nop uh. Ko leng ka hanciam uh pen. Ei le ei din zawhna pen. Pasian hong deih penpen maw. Tuate kalsuan ning ka cih ngiat uh e. I ngimna a man nak le Pasian zong lawhcinpih ding maw. Ya, ina tun ko bang Pasian thupha tawh tu ciangciang pen sepnate ah, a diak a mi nautangte sang ci ni maw. Mi memalte thupi lo i cih nai lo in thupi mah e. A hang ina mi na thupi a sak uh makaiten ka nasep uh thupi sa i cianga. Ka lung kim maw. Kei tena Sia Jem Pau Pute khong bangin a hopih uh e. Thupi ei, hun kimuh ding hanciam ni. Australia hong zin ding ei maw. Hong zin ding, tua khong gen e. Hong zin ding hi hong. Hun lem Mali hong pai baih sawm na. Mali bel pai pak kente. Australia hong pai masa ente. Cia kipan. Ciang Sia Kham Khawl te, Dr. Lemon Kim te. I mi sunga, i mi pil sunsun le, i khomu sunsun, dia, no khua, Dr. Do Sian te. Cite khong ina, ka nasep uh pen appreciate hong pia uh e. Hong lungkimpih uh e cianga, tha hong pia uh e cianga, ya. Kong gen dan mai. A mi kizin ina tam lo hang kitheihna, a om luat nai lo hanga. Hiten i gam a ding, i minam a ding na hoih sem hi. Ci, kei lungsim sungah a na om dan ma, nasepna un tampi tak banga na hihna uh maw, na sepkhiatna uh na pahtakna tampi tak hong pia e. Tua i cia gentehna na, mi pawlkhat ina, mission khah nuam ing. Kua khah leng hoih tam cia hong dot hun uh om thei ei bang. Sin koi koi ciang. Aw, tuate pawl, tuate pawl, tua bangin Pasian na sem hi cia. I meihsanna tungtawna, huhna zong ngah hun khat om e. Ya. Tua dan mah, midang khat peuh in, Zogam a dingin na hoih sem nuam ing ci hi leh, i gen masak ding no, hong om suak e maw. Ya. Tua dan. Thupi sa ing, kong huhna, kong huh zawhna, om lian nai luanga, na sep dan, thupi sa ing ka cih cih tua e. Ya. Ko bel a Zogam bup ci sanga, en neu cekin puah leng Zogam neu cek hoih maw. Puah, puah leng a sawtna ciang lian ding ei pen. A vek a bel kipuah zo lo, kipuah sawm lo. Neu cek a puah ding. Tua ciang ko zong lici mu cia pai nuam lo e. Huih gol piak khah nuam lo ina. Ko sep banga sem to ngiat ngiat. Tua cianga, ka gen nop nai lo uh ci ni maw, ka nasep uh tampi om. Ka sep uh maw. Zong ama ka sep uh tampi om. Lem khin nai lo. Lem khin nai lo. Ka sep uh ka project uh tampi om, run khin sa maw. Sep uh tampi om ina tuate khong a kipan, khamtong khong a ka nasepte uh maw. Tampi om ina. Tuate khong a kigen lo ina. A hiang a bel, ei mite sungah i nasep khempeuh gen le zong kiphasak e, kisemsakte cih om ei ciam. Nunga bang pastor khat in bang Aizawl ah hong dong e, nang bang sak tek sem ci. Tua le sia hun na ngai a ci nga. Ken vek a presentation bawl e, ka map book ta bawl sak na. Aw, hi teng a sem maw. Sia hong thei pan uh e. Ka nasep pen 30 val khong pai teng tua teng ka lak sak ka cim na. Tua dan i kigen khol lo maw. Tua takte bang a Joseph dan a i sep ding ahi zong, i sep ahi zong, a vekpi a gen khit zong lem lo maw. Joseph zong a vision teng a gen takte hazatna lut pah lian ci ahi zong maw. Gal hau pah lian e, a sanggam teng mah gal nei pah lian e. Gen theih om, gen theih nai lo zong om ding maw. Na hoih i sep limlim ni. Tua thupi ngimna hoih i neih nak le bang dan a sem cih sang a Pasian in hite in bang ngimna tawh na sem hiam cih seihuan sa zaw tawntung e maw. Kei zong hampha kisa ing ei. Tua nung na tua tung a na, ya, ka team te tung a ka lungdam mahmah na maw. Amau zong vei ngiat e. Kua vei ngiat teng kithuah kei ciang a lim. Nuamsa. Nuamsa. Tua ciang ka sum a masa hi lo kua ding a. Sepna maw. Sepna. A yang a hi tung a result tampi hong thuat lel ua. Pasian thupha pia in a, ka paipaina zong Pasian in a maipha hong pia in a, ulian milian tong kimusak maw. Mihau milian na tong kimusak in a, tong tampi tak sep ding om mai ka ui. Hi podcast bang zong tuate khong hi pai e. Namdangte na Zomite no kua teng ci leh khat hong dong pak ning sang. Zomi mi thupi teng, no Zomite sung mi thupi kua teng om cin nong khat in a mihau mahmah, mipil mahmah khat hong dong leh nang koi pan lak ding? Na Viva podcast khong mah zong i lah theih ding suak maw? A dang hi leh, na Viva podcast lo. Mun khat ah na lah theih ding platform om dia. Hi teng lian ah. Hi lo. Gentehna in a mi khat hong lak hong ci ding e. Nang hi pan na en o ka Zomi teng uh, mi thupi teng hi teng a om ei ci. A kilah nading na mu, na thei om ia. Tua teng bek kilah lian nading mun. Tom, om lo lo maw. Nidang bel thupi ka sak ngei khat maw hi. USA media sumpi na thei ka tam Tulsa Fulham media si. Tua in a, i mi sunga madawk zaw deuh teng maw, interview man bel Zomi Sel i ci maw. Zomi Sel i pen maw, tun zong bawlbawl lai lo ia. Tua hi, tua te khong le hi nang i na semte khong bek kei te kei ka theihna a zai lo i tam. Tua khong bek kihau het lo a ci nuam i. Om in a kihau het lo a. Tua ciangin a le khang nong lang Zomite sungah Zomite ngeina mu nuam le a thei nuam hi le cin nang koi teng kan ding? Tua pen kei bang dena na Mualbem a zong leng a om dia a kim in. Om lo dia. Mun khat ah om na ngiat. Kim lo dia maw. Koi teng a pai leng kim ding. Zomite, Zomi i hi ing i cih ciang a i ngeina hong kikan le koi teng kan ding i a om lo pi e. A ning a tawng a kikhen e. Koi teng a om, om lo e. Ina, tua i ciang kei bang Khamtung bang pai leng. Kei a pen, kei kisemsak cih sang ina, kei ka ut ngiat, ka sisan i ka deih ngiat pen. Zo van a i ciang maw, Khamtung pai leng ka love gift ngah teng tawh maw. Ken a khuasung mah pan a, ken a tangvan teu kai khawm e. Koih in a khol, khol in a khol, khol in a hi teng pen ni khat ni ciangin a kipai thangsan kem ding mah le. Minam i cih pen ko tua minam in ci kiciamteh thei lo e. Minam bang ci kiciamteh ding? Na ngeina lam na lah theih kul. Ngeina pau, ngeina pau, ngeina lam, ngeina puan, na ngeina lam, kuangte, bangte maw, ngeina vante. Tua teng na lah theih kei le nang ngei minam hi lo. Minam in, minam pen bang hang kiciamteh? Hi teng a neih man a minam khat e. Minam khat cih hite a bangmah om kei le, a lah theih ding om kei le ama minam kiciamteh thei lo e. Tua ciang a tuate a kipan mah. Ko i hanciamna sok ve. Ko naupang tengin ka hanciamna sok ve. Ni deih tantana mah. Tua ciang a bel zong hauh sawm kei ung ko bel mah, hauh sawm ve va lo. Ka sem lum tung sem ding. Sem sem ding. Pasian in thupha hong piak zahzah tawh lungkim ding. Hi zah hauh hauh ding ci ve va lo. Sum tampi i nei zong a maw tawh. I ken thei om lo ci ni maw. Tua hi mawk mai ca. Thupi in a sepna uh maw. A thu a, a pua pan a kei kong tel na sang hi dan a kiho takte maw. Na ngimna uh ahi zong, na sepna uh ahi zong kong muhpih takte tun den a lut tum in a i lawmte bang zum na sem teng bang ma mun a hong no sem ngeingai khawng ahi zong tua takte i bang a zum na sem na om cin teng bek uh zong maw. Kong mawh sang na sia zaw ei. Ci khat. Na sia ka sak na sang na sia to zaw ei. Thupi hong sa khin e, a hang a, a khual kong tun khak takte, thupi semsem na, mu to semsem. Tu dan ang faring zong kisam e maw. Tu dan ang faring zong mi kisam e ko zong. Na hi na u ka gen ni tu. Ya, lungdam e nong phawk khak bang bai zong zum, ko zong zum kipan ci na hi dan a appreciate maw. Ko bang appreciate na thupi a sa kai ciang maw. Kipahtawi ci sang a, kithupi sakna, naute khat in a, a nasep uh thupi hi nai lo. Naute khat nasep kipan ai cia, nau i nasepna pen thupi va bawl, va thupi bawl. Thupi bawl. Va kin bawl sak maw. Timat piuhpi. A timat piuhpi maw. Tua pen ya, tua dan nong hih pen lungdam mahmah maw. Ka nasepte bel thu khat cio. Oh, Grayson te, ai kei le khangno pawlkhat Malaysia, oi va CDC cina, oi va Community Development Center. Hong ai leh bangbang ai sung na mau bangbang a sem nong ken thei keng na. Zum khat hong ai ciangin a, va sik ngei cina appreciate mah le a timat piuh a nong pai nong sik limlim pen ya. Ko pen piti phin mahmah maw, ko le ko proud mahmah ci, angtang mahmah ci, gen phapha nong ngei ya. Kei zong hi dan i minam sungah ka muh maw. I thungetna zong hi, i lametna, i lunggulhna zong hi maw. Tua a kawng the a phaw ding a kong muan zong hi pah maw. Muang kei aw. Kimuang ni. Sem khawm ni, ci dan maw. Ci dan hi zong. Kua pen. Sum le pai hi masa lo. Thu le la, pankhopna, gelkhopna, ngaihsut khopna, ngaihsut kipiakna. Hih pen ei ve sepkhopna pen. Ei mite sepkhopna ci pen sum le pai pen kituat e. Sum le pai hi lo. It's not about money maw. It's about passion, it's about vision maw. Vision le passion kibat nak le sem khawm ding, kalsuan khawm ding. Sum neite sum pia ding e. Ngaihsut hoihte ngaihsut a. Hei, hoih zaw lo dia. Hih le lim tam, mare. Kalsuan khawm ne i dan, i dan, i dan in. Ai, tua teng. Ko a pen, tua dan a bek mi khempeuh kihel thei ding maw. Tua hi na. Ko el, kihong mahmah. A hang a, bawng sua kihong sak ve, bawng dei kha sua kihong mahmah. Ci dan. Minam zong dei dan lo. Ok, Falam te hong pai, welcome. Biakna dei dan lo. Te hong pai, biakna te hong pai, pai ham lo. Kawl te hong pai dei dan lo. Kawl te hong sin om e. Kawl, computer hong Kawl te hong sin om e. Ci khong. Na, ya. We keep trying. Sa ma pa the ma ma dan kha na. Thupi, thupi, thupi. Ya.